Le ciel m'a choisi comme chanteur engagé pour chanter ce Jésus et sa mère Marie, pour vivre au paradis une vie d'éternité où l'âme rejoint Dieu parmi tous ses amis. Le ciel m'a choisi comme chanteur engagé pour chanter ce Jésus et sa mère Marie, pour vivre au paradis une vie d'éternité où l'âme rejoint Dieu parmi tous ses amis. Toi ma France d'hier, du moins ce qu'il en reste, sauras-tu devenir cette nation de chrétiens qui enflamme les foules par la beauté du geste, de ses deux mains tendues au plus petit des tiens? Plutôt qu'aller te perdre sur les sentiers d'Asie, aux confins de l'Afrique, en terre d'Amérique, n'aurais-tu pas mieux fait de t'occuper ici, au lieu de t'imposer avec tes lois laïques? France, je dis ton prénom comme un vieil amoureux, parce que j'aime ta terre et le bleu de tes yeux. Et je supplie le ciel pour qu'enfin il t'envoie une femme, un homme, une âme qui puisse quelque chose pour toi. Ma France d'élégance, de charme et de talent, toi que l'on a détruite car tu étais trop belle, sauras-tu te défendre face à tous ces méchants? Jaloux ils le sont tous de ta splendeur naturelle. Ils sont encore capables de revenir à la charge, ces voyous de toujours qui remuent les pavés, au nom d'une liberté qui dépasse les marges, mais qui n'est pas la bonne et qui me fait pleurer. France, je dis ton prénom comme un vieil amoureux, parce que j'aime ta terre et le bleu de tes yeux. Et je supplie le ciel pour qu'enfin il t'envoie une femme, un homme, une âme qui puisse quelque chose pour toi. Ma France fraternelle, prendras-tu position lorsque tes ennemis, en ruse d'infiltration, au rythme infernal de ton immigration, viendront te demander de faire changer ton nom? Ma France égalitaire qui range au même tiroir toutes les religions, les idées et les mots, en pensant qu'ils se valent comme tous les terroirs, sauras-tu affronter la révolte des sots? France, je dis ton prénom comme un vieil amoureux, parce que j'aime ta terre et le bleu de tes yeux. Et je supplie le ciel pour qu'enfin il t'envoie une femme, un homme, une âme qui puisse quelque chose pour toi.
Je rue dans les brancards jusqu'au fond des écoles. De te voir si malade, tes gens sont à la rue. Cet état te dévore à coups de charges folles. Ces familles perdues, les protégeras-tu? À coups de fonctionnaires qu'on inonde de lois, au nom du vieux social et de vieux privilèges, on effondre ma France, celle du sang des rois. Et elle baissera la tête, mais ne se rendra pas. France, je dis ton prénom comme un vieil amoureux, parce que j'aime ta terre et le bleu de tes yeux. Et je supplie le ciel pour qu'enfin il t'envoie une femme, un homme, une âme qui puisse quelque chose pour toi. Ma foi, moi je n'ai pas de carte politique. Je porte en étendard une belle fleur de lys, celle qui nous invite au royaume héroïque que nous construit au ciel mon sauveur le Messie. France, je dis ton prénom comme un vieil amoureux, parce que j'aime ta terre et le bleu de tes yeux. Et je supplie le Père pour qu'enfin il envoie une femme, un homme, une âme qui puisse quelque chose pour toi. Toi, mon gentil curé, qui va laisser tes ouailles, je suis venu te dire, avant que tu t'en ailles, dans notre paroisse vide, assieds-toi donc un peu. Je vois que tu nous quittes, au reste encore un peu. Ne désespère pas, car ta vie va changer. Dans ton église vide que tu laisses fermer, je suis là pour te dire, mais avant tes adieux, je te supplie ici, écoute encore un peu. Toi, mon gentil curé, oh ferme un peu tes livres, tu vas bientôt pouvoir réouvrir ton église. Tu devrais rebrancher ton bel ordinateur pour écouter la voix de notre Sacré-Cœur. Et même si ton esprit se rebelle et renacle, agenouille-toi un peu devant ton tabernacle, car ici l'invisible s'y fait toujours présent. Mais tu as pris le risque de n'y voir qu'un absent. Tu vois, je ne te demande, oh vraiment pas grand-chose, juste revoir un peu ta façon de voir les choses. Oh, j'aimerais t'en voir revivre ta paroisse et la faire rejaillir de ses vieilles angoisses. Je vais venir t'aider, fais briller ton église, et sur son 31, qu'elle soit bien remise. Tu sais, n'écoute plus tous les blasphémateurs, ils veulent détruire Jésus, je connais leur rancœur.
Elles sont tristes à mourir, tes longues homélies. Tu les as trop nourries de neuves théologies. Oh, je t'en prie encore, évite ton baratin. Le Seigneur sur la croix en pleure tous les matins. Remets ta belle chasuble et ton étole d'or, et ta belle robe blanche et ses broderies en or. Dans une belle hostie blanche, tu pourrais dès demain faire venir le Seigneur entre tes douces mains. Toi, mon gentil curé, qui va laisser tes ouailles dans notre paroisse vide, assieds-toi donc un peu. Je vois que tu nous quittes, au reste encore un peu. Je suis venu te dire, avant que tu t'en ailles, ne désespère pas, car ta vie va changer. Dans ton église vide que tu laisses tomber, je suis là pour le dire, mais avant tes adieux, je te supplie ici, écoute encore un peu. Viens, remettons en place les statues de tes saints que t'as rangées en haut au grenier du malin. Ne tutoie plus jamais la Vierge ni les saints. Fais revenir ici le beau, le bon, le bien. Si tu ressors tes coupes et tes plus beaux calices, tu verras le Seigneur demain entrer en lice. Laisse donc tes assiettes et tes vieux pots de terre. Ce ne sont pas des toasts, mon ami, que tu sais. Allez, viens avec moi, tressons la table royale. Je sens déjà venir la famille royale. Ils t'ont fait oublier que tu étais un Christ, le vrai représentant du Seigneur Jésus-Christ. Ton église, mon père, ce n'est pas un musée. Le peuple ne vient pas ici pour s'amuser. Révise peut-être un peu le programme des concerts. Le bien ne s'use pas, surtout si l'on s'en sert. Réveille-toi un peu, prends courage mon ami. Allons dépoussiérer ta vieille sacristie. Il faudrait reparler des âmes du purgatoire et retrouver le blanc des purificatoires. Ils ne croient même plus à ce lieu de l'enfer qui ronge les damnés au centre de la terre. Ressors ton catéchisme, celui de la vieille église. Tu ne l'as même pas repris dans ta vieille valise. Toi, mon gentil curé, qui fait tout ce qu'il peut, arrête sur le parvis, reviens dans ton église. Permets-moi d'insister autant que faire se peut. Non, il n'est pas trop tard, repousse tes valises et reste encore un peu, car ta vie va changer. Dans ton église vide que tu laisses fermer, je suis là pour le dire, mais avant tes adieux, je t'en supplie encore, écoute-moi un peu. Va, ne perds plus ton temps aux anciennes liturgies.
Regarde le nouveau choix, celui du Saint-Esprit. Ne te torture plus de belles théologies. Laisse tromper tes cours de psychophilosophie. Et le cœur tout en feu fait retomber l'encens. N'aie plus peur de parler de ce très précieux sang, de sa divinité et du Saint-Sacrement, qu'on adore en silence, à genoux chaque instant. Et puis reparle un peu aux hommes de leurs anges, même si ça leur paraît pour le moins très étrange. La messe est une fête, ne sois plus si sévère. Elle est au Christ lui-même, elle appartient au Père. Ne perds plus ton latin dans les trop vieux missels. C'est toi le bon apôtre et de la terre le sel. Et c'est la gloire de Dieu qu'ici, mon frère, tu sais. Alors ne l'oublie pas, tu célèbres un mystère. Et dans tes réunions où l'on pense à l'envers, quand on s'y réunit juste pour boire un verre, quand il croit être là pour élire le Saint-Père, reparle-leur plutôt de mon bon ami Pierre. Car c'est bien lui, mon frère, la plus belle étincelle. Mais c'est toi qui ici ressuscite à l'autel. Toi qui remets le feu à l'amour des merveilles et qui fait revenir parmi nous tout le ciel. Toi mon gentil curé, je t'en prie, reste un peu. Je suis venu te dire autant que faire se peut. De ton église vide il ne faut pas partir. Je te promets qu'un jour elle va bien se remplir. On va t'aménager un nouveau presbytère. Pour nous tu es toujours notre frère, notre père. Donne-moi tes valises et reprends tes adieux. On ne peut pas se quitter dans le monde de Dieu. Au paroissien qui reste, va faire le premier pas. Tu représentes Dieu, surtout ne l'oublie pas. Fais-leur donc un sourire, ils n'attendent que ça. La foi entre deux rires brille avec plus d'éclat. Arrête encore une fois tes improvisations, tes homélies sans cœur et sans grande conviction. Réussir une messe, ce sera ton exploit. Mais surtout, mon ami, qu'il voit que tu y crois. Donne de l'âme aux choses qui paraissent invisibles. Évite les habitudes qui s'éloignent de la Bible. Et sois toujours joyeux, je sais qu'ils reviendront. C'est toujours par la forme que l'on accède au fond. Mais surtout, mon ami, viens remettre la joie. Car je sais que sans elle, il n'y a pas de foi. Le Saint-Esprit t'appelle, c'est une grande nouvelle, à prêcher plus souvent sur la vie éternelle. Quitte les beaux parleurs, repars aux confessions. Ils vont venir en nombre, ce n'est pas une fiction. Reprends maintenant les rênes
c'est bien là ta mission. Ne te laisse plus séduire, fais-y bien attention. Toi mon ami, mon frère, écoute ma conviction. Voici la nouvelle ère, celle des nouvelles missions. Jésus va revenir avec sa nouvelle église. Prépare un bel hôtel pour l'aîné de ses filles. Toi mon gentil curé qui va laisser tes ouailles, toi mon ami, mon frère, dans les cœurs mets le feu. Le vrai feu de l'amour, le feu d'amour du Père. C'est moi qui te le dis, il revient sur la terre. Fais résonner les cloches, car il est bientôt l'heure. Et sonne le rappel, voici le Rédempteur. La France sera nouvelle avec 3 nouveaux cœurs. La France se renouvelle avec le Sacré-Cœur. Toi mon gentil curé, qui allait laisser tes ouailles, je suis venu te dire, avant que tu t'en ailles, dans notre paroisse vide, assieds-toi donc un peu. Je ne veux pas que tu nous quittes. Allez, reste encore un peu. Amen. Quel pain de gloire que nous pouvons tous garder dans nos mains. Pourquoi? Ce n'est pas un sacrilège. C'est une réparation de tous les sacrilèges de la communion dans la main. Pourquoi nous pouvons, nous? Parce que vous êtes mes oins. Parce que nous avons été consacrés par l'huile sainte en nos mains. Rappelez-vous, c'était pour mon alliance ce soir. Pour réparer tout ce qui ne va pas dans mon église. Communion dans la main. Ici, quelle communion d'amour. Quelle communion de joie. Quelle communion profonde de gloire. Et nous prendrons ce pain avec délectation en mémoire de notre gloire qui arrive. Rappelez-vous, à la Sainte Seine, c'était en mémoire, et ça l'est toujours, de ma croix, car sans ma croix, il n'y aurait rien de tout cela. Villa Croce, sous le signe de ma croix, elle devient glorieuse ici. Et c'est un pain de fête, un pain de gloire, un vin de fête, un vin de gloire. Et sonne la victoire de mon église ici, au milieu de mes tout petits, en habit de noces. Enfin, c'est réalisé, c'est prouvé, c'est montré, c'est vécu. Dans l'humilité la plus grande,
se vit ici, dans l'humilité la plus profonde. Et voilà ce pain de ma gloire que nous allons manger ensemble au cours de ce repas, que nous partageons ensemble, car tout ce que nous allons partager est béni, sanctifié en l'honneur de ma gloire. Et je veux demander réparation pour la trahison. Je vais demander à mon bien-aimé Christian de tremper son pain dans la coupe. Et de le manger ainsi, en réparation de ce que Judas a fait. Celui qui trempera le pain, c'est lui qui va me trahir. Et là, avec Saint-Pierre, pour réparer le reniement et toutes les trahisons du monde, avec son frère Christian ici, il prend le vin de la gloire et il trempe le pain de la gloire dans la coupe de la transfiguration. Trempant le pain sacré dans le vin doux rosé, j'ai rattrapé ton geste quand tu tournais ta veste. Jésus me l'a demandé, moi je ne l'aurais pas fait. Jésus est trop aimable, mais approche à ma table. Je t'en prie, assieds-toi, prends la chaise devant toi. Toi mon ami Judas, toi mon frère Judas, si tu savais combien, moi qui suis moins que rien, j'ai eu de la peine pour toi à faire cette chanson-là. Au centre de la Bible, il fallait donc un traître qui fasse opposition à la cause du maître. Un disciple corrompu, voleur et déicide, un damné pour l'enfer, au baiser si perfide. Reste assis, mon ami, reste assis, je t'en prie. Les cœurs durs sont instables et bien souvent vicieux. Ils sont avides de tout et souvent orgueilleux. Même Marie pleurait devant ta dureté, elle qui voulait toujours venir te rattraper. Reste ici, mon ami, reste ici, je t'en prie. À peine 30 deniers pour le prix d'un agneau, une bourse déliée servie sur un plateau. Et c'est le Fils de l'homme qui se trouve livré sous le regard perdu de toute l'humanité. Reste ici, mon ami, reste ici, je t'en prie. Aux séductions du monde, l'or fait tourner la tête,
par un doigt levé, c'est Jésus qu'on arrête. Les bonnes dispositions restent sans lendemain. On se méfie toujours quand on te serre la main. Mais reste encore un peu, reste assis, je t'en prie. Je vois ces hypocrites, ces fourbes et ces fuyants, ceux qui vont nous lâcher au tout dernier moment. Tous ceux qui nous sourient mais vont changer de camp, et ceux qui nous trahissent de leur langue en parlant. Reste assis mon ami, reste assis, je t'en prie. Mercenaire à la solde d'un argent sans couleur, soldat de pacotille ou troublant dictateur, et d'Hitler à Staline, de Marx avec Lénine, ils enfoncent toujours la couronne d'épines. Reste assis mon ami, reste assis, je t'en prie. Et tous ces violents, tous ces autoritaires qui méprisent les autres dans leur vie solitaire, ceux qui marchent sur la croix ou la porte à l'envers, en dénigrant toujours les commandements du Père. Reste assis mon ami, reste assis, je t'en prie. Des organisations, des nations désunies, où l'on discute des mois tout en restant assis. Société mal élevée, désunie par le cœur qu'un diable a infiltré en détournant les cœurs. Reste assis mon ami, reste assis, je t'en prie. Signature de papier et faux traité de paix, fausse poignée de main en accord rattrapé, gouvernement mondial, société des nations, sous le rire amusé du maître des nations. Reste assis mon ami, reste assis, je t'en prie. Ces grands bureaux si froids où l'on discute assis devant les caméras des belles télévisions, où l'on hésite des mois devant des décisions. Il faudrait prendre dans l'heure et sans hésitation. Reste assis mon ami, reste assis, je t'en prie. L'amour universel, celui qui dépasse tout et qui vient de l'esprit, m'a traversé partout. Saint-Pierre ouvre son église, elle sera prolifique. L'église triomphante sera bien catholique. Reste assis mon ami, reste assis, je t'en prie. Par la miséricorde insondable du Père, il m'a fait retourner
2000 ans en arrière, Marie a réuni les apôtres de l'Esprit. C'est elle qui nous a dit de venir nous asseoir ici. Reste assis, mon ami, reste assis, je t'en prie. Par l'ineffable amour pour l'homme de notre Père, qui m'a fait repartir 8000 ans en arrière. Marie a réuni les trois Adams ici, et c'est elle qui t'invite à venir en ami. Alors reste assis, mon ami, reste assis, je t'en prie. Cet inouï pardon qu'elle te donne face à mes frères, qui fait couler leurs larmes, apaisant leur colère. Cette grande compassion, plus forte que la colère, fera vibrer les foules sur toute la terre entière. Allez, reste assis, mon ami, reste assis, je t'en prie. Il fallait que la paix du Père soit bien grande pour t'accorder cette grâce sans que tu la demandes. Il fallait que la joie du Fils soit bien grande pour lever cette sanction que tes ennemis demandent. Reste assis, mon ami, reste assis, je t'en prie. Reste assis par Marie, reste assis, je t'en prie. Trempant le pain sacré dans le vin doux rosé, j'ai rattrapé ton geste quand tu tournais ta veste. Jésus me l'a demandé, moi je ne l'aurais pas fait. Jésus est trop aimable, mais approche à ma table. Je t'en prie, assieds-toi, prends la chaise devant toi. Toi mon ami Judas, toi mon frère Judas, si tu savais combien, moi qui suis moins que rien, j'ai eu de la peine pour toi à faire cette chanson-là. Reste assis, mon ami, allez, reste assis, je t'en prie. Oui, reste assis par Marie, reste assis, je t'en prie.
Ta mission sur la terre, c'est d'aider pour une fois tes frères dans le malheur à mieux porter leur croix. Ta mission dans le ciel, c'est d'apporter ta joie à tous ceux qui attendent un acte de ta foi. Même plus un crucifix sur le mur des écoles. Je suis triste parfois de l'avoir constaté. Ma croix, je l'ai portée par-dessus mes épaules, pas sur une boutonnière les dimanches fériés. Elle est la voix d'amour de celui qui accepte. Elle est cadeau d'amour de celui qui la porte. Elle est rayon d'amour pour celui qui pardonne. Elle est chemin d'amour pour celui qui supporte. Tu vois, pourtant personne ne veut porter ma croix. Même Simon de Cyrène obéit aux soldats. Mais il n'y a qu'un chemin, c'est celui de ma croix. Car elle ouvre les portes du ciel devant toi. Mais ne t'inquiète pas, je vais trouver pour toi une croix à ta mesure et tu pourras la prendre. En méditant sur elle, ma vraie passion pour toi. Et je viendrai t'aider à marcher sur les cendres. Dans la paix de l'amour, si tu me fais la grâce de la porter sur toi, au moi je te le dis. Je t'aiderai tous les jours de ces années qui passent à porter avec toi le fardeau de ta vie. Voyez comment cet homme accepte, pour un faible gain, cette charge pénible et cruelle. Contemplez aussi mon corps qui perd ses forces. Si le courage vous manque en face de l'effort que vous devez soutenir contre votre nature, comprenez bien que ce n'est pas pour une jouissance terrestre que vous vous êtes engagé à porter ma croix, mais pour acquérir la vie éternelle et procurer le même bonheur à beaucoup d'autres. On cherche des chrétiens au fond de la Vendée, pas des tièdes, pas des doux, on prend même les gradés. Cette fois c'est pour demain, faudra contenir l'assaut de l'armée infernale du général Turreau. Tu es du catholique,
Ça, il sait bien le faire. Il sait manier l'épée et faire claquer le fer. Je sais rien de l'arrête, il brûlera vos terres. On l'appelle à Paris le révolutionnaire. Oui, la France a quitté la maison de son père. Et en ce bel été, on chante la Carmagnole. Aujourd'hui c'est pareil, on ne sait plus quoi faire pour réveiller son peuple qui pleure et qui somnole. La France est trop malade, elle a perdu son sang. La France est bien trop faible, elle a perdu son rang. Je vois Marie qui pleure, assise à son chevet. La déesse raison a remplacé la Vierge au milieu de la nef de la grande cathédrale. Mais la reine Marie, on ne l'honore plus. Et l'armée décapite les têtes des statues. Et de ces vieux couvents, la France fait des prisons. On massacre les prêtres, c'est la révolution. D'Avry à Compiègne, des cryptes, des chapelles. On monte à l'échafaud, Jésus sur son autel. On refuse les racines de nos institutions. On ne veut plus de Dieu dans la Constitution. On veut la République, fierté de la nation. On cherche des laïcs, surtout sans religion. La France est trop malade, elle a perdu son sang. La France est moribonde, elle a perdu son rang. Je vois Marie qui pleure, assise à son chevet. On ne chante plus les cantiques, même plus le Te Deum. Égalité faussée, fraternité des hommes. La promesse à son Dieu, la France l'abandonne. On casse le clergé sous le tocsin qui sonne. Aux âmes du Seigneur, on ferme les séminaires. On veut voter les droits des révolutionnaires. On brûle même nos livres et la Bible en premier. J'en vois qui débaptisent leurs enfants consacrés. Le bon sens a tourné, personne n'est responsable. La raison va manquer, personne n'est coupable. Il faudrait recopier dans nos livres d'histoire toutes nos erreurs passées, tomber dans des trous noirs. La France est trop malade, elle a perdu son sang. La France est trop malade, elle a perdu son rang. Je vois Marie qui pleure, assise à son chevet. Parfois je me retourne sur les choses de naguère et
je compare ma France qui sent venir la guerre. Quelque chose qui se passe un peu comme un parfum d'hier. Quelque chose qui me glace au bord de mes frontières. Faire confiance à Marie en sa bonne providence. Réapprendre aux enfants l'histoire de cette France, marquée par son baptême qu'elle renie sans arrêt, ce qui la replonge toujours dans la boue des marais. Elle ira s'embourber, elle y perdra ses forces, elle s'y ruinera car les loups sont féroces. Mais elle s'en sortira, c'est Marie qui la porte pour l'offrir à Jésus, ce vrai roi qu'elle apporte. La France est bien malade, elle a perdu sa foi. La France est bien malade, elle se cherche un roi. Je vois Marie sourire, sourire à ses côtés. La France est bien malade, elle a perdu sa foi. La France est bien malade, c'est pas la première fois. Il n'y a plus que Marie pour venir la sauver. Tout au centre du monde, il existe un endroit où j'ai caché un jour, au milieu de la France, un trésor merveilleux que convoitent les rois, capable d'éponger vos plus grandes souffrances. Je l'ai caché aux yeux de la plupart des hommes, mais à toi, Marguerite, je ne fais pas de mystère. Il est objet de culte là-haut dans mon royaume, et c'est toi, mon épouse, qui l'aura découvert. Et aux yeux de ce monde qui ne m'écoute pas, aux nations enlisées, aux patries déchirées, oui, aux yeux de tous ceux qui me blessent et m'ignorent, je montrerai mon cœur à pareil le monial. Et dans mon cœur sacré j'ai mis pour mes amis ce secret bien gardé pour consoler leur vie. Ils viendront de partout pour comprendre le mystère d'un cœur sur une croix transpercé par le fer. Ceux qui ont des oreilles et ne m'entendent pas, ceux qui ouvrent leurs yeux mais qui ne me voient pas, tous ceux qui font le mal et détruisent la vie, verront mon cœur sacré brûler toute une vie. Et aux yeux de ce monde qui ne m'écoute pas, aux nations enlisées, aux patries déchirées, à tous les orgueilleux, à tous les dépravés, je montrerai mon cœur à pareil le monial. Et ils pourront aller de la terre jusqu'aux cieux, ils ne verront jamais de joyaux plus précieux que ce cœur plein d'amour qu'ils avaient crucifié.
ce cœur bouillant d'amour offert pour les sauver. Mon sang y a coulé pour soulager les hommes. J'y ai mis l'énergie de ma miséricorde. Et c'est bien dans ce cœur où votre amour féconde que viennent se brûler les souffrances du monde. Et aux yeux de ce monde qui ne m'écoute pas, aux nations enlisées, aux patries déchirées, à tous les orgueilleux, à tous les dépravés, je montrerai mon cœur apparaît, le monial. Elle qui n'engendre que par Marie tous ses enfants qu'elle protège, pour n'en faire que des bons amis, aussi vrai que Blanche et la neige. Oh, à tous ceux qui la divisent, à tous ceux qui la calomnient, j'opposerai ma vieille église pour terrasser mes ennemis. Elle est la seule vérité et vous voulez tous la quitter. Elle est la seule liberté, vous qui voulez la supprimer. Elle sera l'ultime refuge des dernières bonnes consciences. Elle sera le dernier bastion de ceux qui garderont raison. C'est elle qui défendra l'homme contre la rage des hommes loups, puisque Jésus n'était qu'un homme, mais un Dieu crucifié pour nous. Elle est la seule vérité, et vous voulez tous la quitter. Elle est la seule liberté, vous qui voulez la supprimer. Oui, nous serons de sa famille, puisque nous n'avons qu'un seul Père. Oui, nous vivrons dans sa famille, puisque nous sommes tous des frères. Allez ouvrir ma vieille église, rallumer tous les chandeliers. Je ne connais pas d'autre église comme chemin de vérité. Elle est la seule vérité, et vous voulez tous la quitter. Elle est la seule liberté, le seul chemin de vérité.
Pour tous ceux qui salissent le nom de votre mère, pour tous ceux qui ignorent de quel côté ils sont, pour tous ceux qui repoussent l'amour de votre Père, et ceux qui ne connaissent pas la puissance de son nom, pour les silences complices à leurs infiltrations, qui entartrent les plans de votre hiérarchie, pour ces fausses disciplines qui enterrent la passion et qui font fuir au loin ces foules d'indécis. Au nom de votre Église, je demande pardon. Pardon pour tous ces prêtres qui célèbrent leur messe, consacrant les espèces sans même avoir la foi, qui bénissent de très loin ceux qui vont à confesse et baptisent les enfants juste du bout des doigts. Pardon pour ces chants faux et ces fausses oraisons, ces homélies sans cœur et sans grande conviction, ces demandes futiles pleines de complications, qui s'épuisent en paroles en de vaines réunions. Au nom de mon Église, je demande pardon. Pardon pour tous ces papes qui hésitaient parfois, pour tous ces cardinaux qui se taisaient en cœur, pour ce concile de Brèze qui imposait sa loi. Plus de messe en latin, communion dans la main, pour le fleuve trop rouge d'une Saint-Barthélemy, pour ces gens sacrifiés parce qu'ils étaient chrétiens, pour le sang déversé du mercenaire à vie et les têtes coupées des missionnaires lointains. Au nom de mon Église, je demande pardon. Pardon pour tous les tièdes dont les actes sont flous, pour ceux qui déshonorent leur si noble fonction, et pour tous ceux qui croient à un autre Dieu que vous, au nom de leur plaisir et de leur vice sans fond. Pardon pour ces chrétiens qu'on n'a pas su garder, dans nos paroisses vides et nos églises fermées, pour toutes ces mains de pauvres qu'on n'a pas su serrer, et pour ces malheureux restés des étrangers. Au nom de mon Église, je demande pardon, je demande pour l'abus de pouvoir des évêques corrompus, et pour le mal qu'ils font sans connaître de sanctions, pour leurs ouailles égarées et leurs troupeaux perdus, pour le malheur qu'ils ont de trahir la maison. Pardon pour ces erreurs au nom d'idées reçues, pour ces fausses vérités que l'on jetait en l'air. Pardon pour ces combats que l'on savait perdus, pour toutes ces messes noires et ces croix à l'envers. Au nom de mon Église, je demande pardon. Pour tous ces déroutés qu'on n'a pas su convaincre, pour toutes ces guerres stériles où l'on n'a pas su vaincre, pour tous ceux qui n'osent pas rallier votre saint nom, et tous ces orgueilleux qui croient avoir raison, pour tous ceux qui protestent sur une fausse conviction, pour ceux qui favorisent toutes les divisions,
pour ceux qui sont lâchés parce qu'ils avaient raison et qu'on a délaissés dans le fond des prisons. Au nom de mon église, je demande pardon pour tous ces gens sans Dieu sous leur grand drapeau rouge, qui nient le purgatoire et même le paradis, qui cassent du curé juste pour que ça bouge, et fuiront en enfer le reste de leur vie. Ceux qui vous contredisent et fuient l'obéissance à votre bon vicaire qui fait tout ce qu'il peut, ceux qui singent l'évangile en détournant son sens et blasphèment l'esprit qui lui va où il veut. Au nom de mon église, je demande pardon pour cette fausse tolérance qui renie le bon sens, cette fausse liberté qui défie la raison, cette fausse égalité qui règne en votre absence, et cette fraternité qui n'est pas en votre nom. Pardon pour tous ces crimes qu'on ne sait plus arrêter, et pour ces lois débiles qu'on ne maîtrise plus. Pardon pour ces mamans qu'on a fait avorter. Pardon pour toutes ces larmes et ces enfants perdus. Au nom de ceux qui aiment, je demande pardon. Je demande pardon. Voulant être le premier à consoler ses larmes, en posant à ses pieds mon épée et mes armes, j'avais abandonné toutes mes vies pour elle. J'étais un ignorant de toutes les choses du ciel. Je ne pouvais supporter la regarder pleurer, ni de voir que son fils n'était pas écouté. Dans cette France perdue, dans cette France athée, qu'elle avait tant aimé, qu'elle avait tant sauvé. Je voulais être pour elle sa vraie consolation. J'avais beau chanter Jeanne, ce n'était pas assez. Je n'étais qu'un chanteur, je n'étais pas curé. Il fallait conquérir tout le peuple français et puis le ramener à la vraie chrétienté. J'ai plongé ma mémoire aux racines de ma France et de ses objectifs qui n'avaient plus de sens. J'ai découvert la pieuvre qui rongeait son bon sens et Satan qui voulait détruire son espérance. Je voulais être pour elle sa vraie consolation. Mais comment peut-on faire lorsque l'on est tout seul devant une église morte qui dort dans son linceul? Comment peut-on agir quand on est moins que rien et que personne à vos idées ne vous vient en soutien? Et Dieu m'a fait connaître une petite messagère à qui la reine Marie n'était pas étrangère. En donnant toute leur vie, elles avaient accepté de réparer l'erreur de toute l'humanité. Je voulais être pour elles leur vraie consolation. Dieu les avait portés pour les mettre au pinacle, comme exemple parfait
qui sauve ses tabernacles, que la France délaisse, préférant la télé et toutes ces émissions anti-réalité. Et j'ai repris ma plume, la trempant dans l'acide, pour pouvoir diluer les offenses fratricides qui faisaient tant de peine à la douce Marie, qui voulait être reine et régner à Paris. Je voulais être pour elle leur vraie consolation. Et puis j'ai rencontré la Sainte Trinité, qui me voyant perdu proposait de m'aider dans ce combat total dont l'enjeu est la paix, que notre Père du ciel depuis toujours voulait. Ce qu'ils m'ont demandé, je l'ai fait pour eux, je crois, réveillant les Français de leur grand désarroi, anesthésiés qu'ils sont par toute leur ignorance, sous cette histoire tronquée qu'on leur apprend en France. Je voulais être pour elle sa vraie consolation, dans ces écoles laïques où l'on jette aux ordures tous ces vieux crucifix qui protégeaient nos murs. Depuis 2000 années, de Clovis à Louis, une révolution qu'on enseigne aux petits. J'ai remonté la source avec mon sous-marin pour aboutir au geste de ce grand Saint-Martin qui fondait dans son temps notre nation patrie, lorsque Lutèce n'était pas encore Paris. Je voulais être pour eux leur vraie consolation. J'ai vu les chevaliers qui, au nom de Saint-Jean, partaient défendre à pied le sépulcre en marchant, du village d'Asté jusqu'à Jérusalem, pour montrer au Seigneur jusqu'à quel point il l'aime. J'ai vu leurs épopées et leurs combats sanglants pour défendre l'âme chrétienne de l'Europe et des Francs. J'ai vu Saint Charlemagne partir sans crier gare, sauver le Vatican de l'emprise des Lombards. Je voulais être pour elle sa vraie consolation. La pierre verte et noire des très pieux chevaliers raconte encore l'histoire de ces heureux guerriers qui n'avaient jamais peur de partir en campagne et pour défendre Jésus de passer les montagnes. J'ai vu Sainte-Geneviève sauver notre capitale et Saint-Louis rouvrir nos lys aussi pétales. J'ai vu les deux couleurs de nos belles armoiries, le blanc de Saint-Joseph et le bleu de Marie. Je voulais être pour elle sa vraie consolation. J'ai vu ma chère Jeanne refouler les Anglais à la tête d'une armée au capitaine français et remettre sur son trône le naïf Charles VII par la lame de l'épée et les tirs d'arbalète. J'ai vu la guillotine couper la tête d'un roi pour que tous les Français ne perdent à jamais leur foi. Et j'ai vu notre Église séparée de l'État par une loi inique dont on ne se remet pas. Je voulais être pour elle
sa vraie consolation. J'ai vu les Vendéens debout dans leurs sabots face aux républicains du général Turreau, qui venaient pour détruire nos hôtels et nos lieux, au nom d'une république qui se foutait de Dieu. Le général Charette enseignait à ses hommes ce qu'est une patrie où doivent s'aimer les hommes. Navrier à Compiègne, les hôtels saccagés, qui meurtrissaient le cœur de tout notre clergé. Je voulais être pour elle sa vraie consolation. J'ai vu le curé d'Ars reconstruire notre église dans cette France athée qu'il ne s'était pas remise de sa révolution des régimes de terreur, ou dont on a plongé dans toute son erreur. J'ai vu Napoléon qui se moquait de Rome revenir de Russie en pleurant sur ses hommes. J'ai vu les francs-maçons au long de Gambetta vouloir ruiner ma France et même plusieurs États. Je voulais être pour elle sa vraie consolation. J'ai vu de guerre mondiale ensanglanter l'Europe sous les regards perdus des papes et des popes, des curés torturés, des religieuses violées, des monastères brûlés, des églises pillées, des voix qui ne se levaient jamais et n'étaient que partielles, et qui n'avaient jamais cet agrément du ciel et l'abomination de toutes ces lois nouvelles en faveur des lesbiennes et des homosexuels. Je voulais être pour elle sa vraie consolation. Création assistée et cellules cultivées de clones sans aucune âme qui veulent fabriquer. Les hommes sont devenus des apprentis sorciers, une science sans conscience au pouvoir éculé. Sans plus aucune éthique, ils se trouvent débordés et ne savent même plus quel problème aborder, au nom d'une liberté qui n'est pas celle de Dieu, sur lequel sans vergogne ils veulent fermer les yeux. Je voulais être pour elle sa vraie consolation. Marie, ma reine d'amour, comment ne pas pleurer quand je vois les salaires de tous ces députés? Moi je voulais seulement venir vous consoler. Je n'ai que des chansons, mais elles feront pleurer. Je vous l'avais promis, aujourd'hui je l'ai fait. Par la grâce du Père, j'ai pu toutes les chanter. Et je sens dans mon cœur déjà tout embrasé la pulsion de venir ici vous embrasser. Car je suis à deux doigts de prendre votre main et de mettre votre royaume entre vos douces mains. Je ne suis pas Jésus, je ne suis pas Adam, je suis tout simplement le tout petit Christian. Je sais que je ne suis qu'un simple chevalier, mais mon âme est à vous et mon cœur est français. Ma plume était mon arme, je ne l'ai pas déposée. Je l'avais réservée pour vous et pour vous consoler. Je voulais être pour vous
notre consolation. Tant que je ne vous verrai pas assise sur le toit, avec sur votre front la française couronne, ma plume rechargée de chanteur engagé ne pourra ni saura jamais se reposer. Ma plume rechargée de chanteur engagé ne pourra ni saura jamais se reposer. J'ai mangé et j'ai bu, j'ai pleuré, j'ai souffert. J'ai dormi et marché sur des chemins de terre. Et certains disent encore que je ne suis pas un homme. Ils ont un peu raison, je suis aussi un dieu. J'ai guéri, j'ai béni, pardonné des péchés. Par mon Père des cieux, j'étais bien envoyé. Mais certains disent encore que je n'étais pas un Dieu. Ils ont un peu raison, je suis aussi un homme. Mais certains disent encore que je n'ai pas existé. J'avais l'accueil facile et le sourire aussi gai. On me cherchait partout, souvent on me pressait. On m'invitait souvent et on me poursuivait jusqu'au centre des lacs pour m'écouter parler. Moi j'aimais tout le monde, les juifs et les romains, les enfants, les malades, les pécheurs publicains, les étrangers aussi, et les gens m'aimaient bien. Je les mettais à l'aise et ils se sentaient bien. Mais certains disent encore que je n'ai pas existé. Habile à consoler, je m'émouvais souvent, si prompt à compatir sur les larmes des enfants. Tous voulaient que je sois pour eux leur grand ami. Je prenais la défense des pauvres et des petits. J'avais toujours un mot pour tous ceux qui pleuraient, sans aucune vanité ni verbiage déplacé. J'étais un solitaire mais aussi un penseur, et je priais pour tous et mes frères et mes sœurs. Et certains disent encore que je n'ai pas existé. J'apportais une doctrine pour mieux sauver le monde. On devinait en moi une vie plus profonde. Tous mes mots étaient neufs car j'aimais l'aventure. J'avais le sens du mot, celui de la nature. Devant les lys des champs et les oiseaux du ciel, je remerciais toujours notre Père éternel. Pour voir les blés danser aux horizons lointains, au coucher du soleil, j'invitais tous les miens. Mais certains disent
exister. J'avais le regard clair, la gravité du cœur, le sérieux des idées et la voix d'un conteur. Je connaissais le drame de votre humanité, la tristesse de mon père et sa paternité. Je n'étais pas susceptible et toujours optimiste. Je n'avais pas d'aigreur, je n'étais pas égoïste. Je prêchais, je formais, j'ai fait quelques miracles, et même contrarié des faux prêtres, les oracles. Mais certains disent encore que je n'existe pas. J'étais toujours à pied, je me suis fatigué à toujours voyager, à changer de contrée. Je commandais 12 hommes apôtres de Jésus, on me voyait en maître d'exigence absolue. Certains voulaient me suivre, ils quittaient tout pour moi, m'aimant par-dessus tout, ils emportaient leur croix. Ils étaient enthousiastes et sans hésitation, ils avaient l'assurance d'être dans leur mission. Mais certains disent encore que je n'existe pas. Dans mes discours tranquilles ou mes exhortations, je souriais à tous, répondant aux questions. J'enseignais la prière, la prudence et la foi, inondant de courage ceux qui croyaient en moi. Je n'étais pas violent, mais doux comme un agneau. J'aimais ce qui est bon, ce qui est bien et beau. Je suis la seule voix, il n'y en a pas d'autre. J'avais comme objectif de former mes apôtres. Mais certains disent encore que je n'existe pas. Je suis vainqueur du monde, j'ai fondé mon royaume, car je suis le Messie qui sauve tous les hommes. Je suis chef pour servir, je suis le Fils de Dieu. Je n'ai pas l'air hautain, ni même l'œil ombrageux. Je n'avais qu'une mission, la juste rédemption de ce monde perdu pour être maître des nations. Je voulais que l'on m'aime, qu'on m'aime par-dessus tout, par-delà les problèmes quand vous prenez des coups. Mais certains disent encore que je n'existe pas. Et maman me suivait courageuse et sereine dans mes expéditions en traversant les plaines. Elle était tout pour moi et elle est tout pour vous. On vous attend au ciel si vous croyez en nous. Et vous ne direz plus que je n'existe pas. Assis le président
avait seulement voulu placer sur nos drapeaux le grand cœur de Jésus, nous n'en serions pas là, aujourd'hui tous perdus, à déserter une France vendue aux inconnus. Assis le président avait écouté clair, envoyé par le Christ, audacieuse messagère, nous n'en serions pas là, autour de cette table, à subir toutes ces lois, aux griffes redoutables. Assis le président avait suivi Marie, qu'il voulait pour son fils une place à Paris. Nous n'en serions pas là, à pleurer aujourd'hui, plongés dans la souffrance, dans ce pays maudit. Assis le président avait fait comme Saint Louis, qui rendait la justice au nom de Jésus-Christ. Nous n'en serions pas là, à trahir nos amis qui venaient de si loin pour copier notre pays. Assis le président au nom de l'égalité n'avait pas renié notre foi déclarée. Nous n'en serions pas là, à toujours nous chercher une couverture ailleurs, une protection sacrée. Assis le président au nom de la liberté avait su empêcher toutes ces infiltrations. On n'en serait pas là, acculé à la guerre, à chercher comment faire pour regagner nos pions. Assis le président avait choisi ses frères parmi ceux de Jésus dans toute cette misère. On n'en serait pas là aujourd'hui à refaire cette révolution qui n'en finit jamais. Assis le président avait choisi Jeanne d'Arc pour mieux guider la France sur son chemin barré. On n'en serait pas là, en dessous de cet arc, à devoir reconstruire ce Paris déprimé. Assis le président avait eu simplement un vrai grand cœur de chair, comme Jésus l'entend. Il n'en serait pas là, les deux mains sur ses reins, et n'aurait pas ce sang aujourd'hui sur ses mains. Allons enfants de la patrie,
le jour de gloire est arrivé. Aujourd'hui la France a changé et le peuple entier s'est dressé par le sang de Jésus le Messie. Sa croix glorieuse nous appelle, il faut réveiller les nations. Montrons que le Seigneur nous revient pour mieux sauver le monde. Aux âmes, amis chrétiens, sauvons le monde entier. Marchons derrière le Sacré-Cœur, c'est lui notre sauveur. Allons enfants de la patrie du Sacré-Cœur et de Marie, poursuivons notre dynastie. Le drapeau français s'est levé par les larmes versées de Marie. Entendez-vous dans nos campagnes gronder la révolte des cœurs? Ils veulent un vrai roi des nations, confirmé par le Père éternel. Debout, amis français, formez vos bataillons, marchons derrière le Sacré-Cœur, c'est lui notre sauveur. Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Dans le bleu couleur de Marie, le lys blanc a bien refleuri, une goutte de sang a suffi. Entendez-vous dans nos villages monter la révolte des sages? Ils viennent de l'île de Beauté pour changer le visage de la France. Aux âmes, amis chrétiens, voici le Rédempteur. Marchons derrière le Sacré-Cœur, le Maître des nations. Il faut avoir versé des larmes pour pouvoir consoler. Il faut avoir été haï pour mieux tous vous aimer. Il faut avoir été battu pour dire la vérité. Il faut avoir été jeté, oh oui, pour ne pas repousser. Et pouvoir se prétendre la porte de ce monde, celui qui n'est pas avec moi est contre moi. Il faut avoir connu la mort pour mieux donner la vie. Il faut avoir été blessé pour donner le pardon. Il faut avoir été patient pour écouter l'enfant. Il faut avoir su obéir, oh oui, pour
pour suivre sa parole et pouvoir se prétendre la force de ce monde. Celui qui n'est pas avec moi, lui est contre moi. Il faut avoir versé des larmes, il faut avoir été haï, il faut avoir été battu, il faut avoir été jeté, il faut avoir connu la mort, il faut avoir été blessé, il faut avoir été patient, il faut avoir su obéir. Ne vois pas mon nom tout en haut des affiches. Je n'ai jamais été ni riche ni célèbre. Ah mais si vous saviez comme je m'en contrefiche. Si je chante le ciel, ce n'est pas du bout des lèvres. Quand l'esprit m'inspire, il veille sur ma plume. Elle court sur le papier en fixant mes idées. Et j'écris sans compter, sans aucune amertume. Des chansons pour Marie aux mélodies carrées. Le ciel m'a choisi comme chanteur engagé pour chanter ce Jésus et sa mère Marie, pour vivre au paradis une vie d'éternité où là me rejoint Dieu parmi tous ses amis. Ils diront que j'invente, que je suis parano, que je mérite l'asile où il faut m'enfermer, que si je vis chez les anges, je n'ai qu'un vivre en haut, dans ce doux paradis qu'ils préfèrent ignorer. Car ils ne veulent pas croire à la force d'amour en ce monde de Dieu qui lui ne sait qu'aimer, ni en l'immense joie qui me pousse chaque jour à mieux vous faire connaître la paix d'éternité. Le ciel m'a choisi comme chanteur engagé pour chanter ce Jésus et sa mère Marie, pour vivre au paradis une vie d'éternité où là me rejoint Dieu parmi tous ses amis. Le ciel m'a choisi comme chanteur engagé pour chanter ce Jésus et sa mère Marie, pour vivre au paradis une vie d'éternité où là me rejoint Dieu parmi tous ses amis.